YTF ni philba songchamani sal rwksawi tini May talni 3 salmari kok kisilo 17 Gulagati, Peukarjala, Janmejoy Nogoro watwi nokbar phai deranai rokno thangwi naikha MLA Manav Debbarma, logio tongo MDC Gitarani Debbarma khobwi, Bablu Debbarma, Bijon Debbarma, Juton Debbarma. Laitanai sal kisa swkang watwi nokbar phaiwi kwbangma nok nukhung bai thangbaikha. Kothor kwlaiwi nukhung khungchiri rok pai thangbaikha. O koktwmano manwi tini YTF ni philba songchamani salo nok nukhung deranai rokni nukhungo thang sogwikha tei borokno nok kwtal tangwi manna bagwi tin rok bagwi laikha. Buino rwma tongkhe. Sir, bo bisingo tini omo tin bakjagwi tong? Porbapur bisi. O jaga Boirang para o chwng tini nok obostha hamya, tei bura buri si. Bokno chwng nai tin bagwi tongo. Ar omo kheno chwng kisa misa rang khoros, machine khoros je mansa bokno hakhe chubai rwkha. Omo kheno chwng je mansa bubang dagimung bai jara manai rokno je mansa je chuksa chwng hakhe chubai tongo. Hambai. Tini o bisingo khe koita jaga bakjaknai sir? Chwng tini omo khe khaikha, chwng jeswk mansa jotono to manai baksa, SG no sawi bahai khe chubai abo nai tongo. Ekdom je chukya abo rokno khaio, oro tini chwng char pasta hai nogo chwng baknai. Phai malaikha, haino hai YTF ni district president chini sir Bablu bai malaikha, hwnkhe bini bisingtwi bo chwng sai malainai, tini ni je tin chubachu khaimano twinai. Hwnkhe puilano lamsogo sir no nono. Belai kheno hambai Swrangchadi media friends rokno. Tini chwng chini YTF ni achaimani sal, hai khe ba tini chini YTF ni foundation day. Tini bai chwng bisik ba hai khe ba fifth foundation day. Tini sara Tripura rajyo kitingwi nai jeta bubagrani sengkrak rok, sikla rok, chwng tini nogo nogo kami kami o je program khai tongo. Tini kaisano bubagrani chwngno phwrwngmani tei bubagrani dagimano chwng tini palon khai tongo. Bahai khe hwnkha hinkhe chwng phungo kami amchaio jar jar party office hai khe ba block level flag hosting khainai khe naithok khainai khe chwng tini kunu jaga o chwng chwrai rokno porima jaga o chwng khata kolom bago, hai khe misti bago hospital rogo. Tini obo hai kheno chini 17 Pekojala Jonmojoy Nagar constituency o chini Honorable Madam Gita Rani Debbarma, MDC, tai chini logio phai manjak khe chini kwcham montri Sir Mebar Kumar Jamatia, hai kheno chini oro 17 Pekojala Jonmojoy YTF ni block president Juton Debbarma, YTF ni dignitaries Bijon Debbarma, hai khe joto warriors, active warriors rok tongo. Tini obo hai khe Bodoman Thakur kami o phai sok paikha. Tini o jaga o belai nukhung chaya. Thangnai koyek din swkang chwng joto sio watwi nobar phainai. Je rokom babe nok huk swbai kwlangkha, buphang rok je rom bainai kebni nok rogo kwlaikha. To abono khwnaui tini YTF rok nogo bathagwi tongyaui watwi bisingo phano wngthung chwng nokni ongkhorwi nai chwng bono je manmani kisisa tin tubui nai chwng chubana bagwi nai o nukhungo phainai sokpaikha. Tini se porjonto koita nukhung rogo bakjakha sir? Abo to tini 17 jola Pekojala Jonmojoy constituency o hwnkhe belai needed family, tinta poribar, bongno chwng je manmani kisa kisa khainai khe chubakha. Belai khe hambai sir. Hambai, hambai. Puilano media friends no belai hambai ma rwo, chwng bai tini chini je fifth foundation day nuruk sawi chwng tini jaga jaga o chini YTF ni hoite chwng je koyekta jaga o je kisudin age nok bai je nok rok, nok huk je kwrwi rokno chwng tin je baklaimani a jaga o chwng saimano je Tipra Motha kaisa party ya, abo kaisa social organization. Aboni bagwino chwng tini bubagrani bisingtwi chwng jaga jaga o je nok bainai rokno chwng tin distribute khlai tongo. Hwnkhe totally je nok damage wngnai, chwng borokno chwng tini distribute khlai tongo. Hwnkhe chwng kha khlaio tini, tini hai dino no chwng mane je chini YTF ni foundation day no rwksawi chwng swmai ma tanglainai, chwng bubagrano pal baksa khe chwng logi rwui bubagrani bisingtwi chini je manthai sokthai, chini je Tiprasani manthai, chwng abo manang thung, chwng bubagrano je thwiyasak chwng logi rwi thanai. Chwng abono rwksawino ba abono swmai tangwino chwng tini YTF rok chwng mane chwng achugwi tongliya, chwng jotono ongkhorlaijak. Tabuk porjonto koita family hai norok tin bagwi tong? Chwng tini tinta family no, mane totally borok totally nok ekdom pura damage wngwi thangkha. Tinta family no chwng distribute khlaikha. Kaisa hwnkhe Prabhapur, Prabhapur VC o, ta kaisa hwnkhe Ratanpur, tabuk hwnkhe last oro Bordoman Thakur, Bordoman Thakur VC. Chwng o jaga o no chwng tini ni program chwng painai. Hwnkhe chwng tini makhano khatung khaja bo wngo, karon chwng bai tini first to last, chini je tabuk je sitting MDC tongnai madam, bo chwngno watwi ni bisingo phano chwngno logi ri tongo bagwi. Hwnkhe bini logi tongo agini je wngkha minister kwcham sir Mevar no bo belai hambai. Hwnkhe chini logi borok gwnang MLA bo tongmani, hwnkhe bo khe to onyo jaga o bini samung nangwi bo ma thangkha. Hwnkhe borokno paiphlaiya hambai. Hwnkhe chini logi phai sokphaijak chini district ni YTF ni president, borok gwnang Babulu no bo belai hambai. Chwng bai logi rwma bagwi, hwnkhe chini logi teibo tongo iko Da Bijon YTF ni, hwnkhe madam tongo central ni wngkha GS secretary, hwnkhe borokno bo belai hambai, chwng bai tini chini je YTF foundation day o chwngno logi rwma bagwi. Nini sinimung? Ani mung Juton Debbarma, ang Sotro Pekwa Jola Janmajoy Nagar ni YTF block president. Hingke khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na watwi no watwi phaimani, watwi sek sek watwi no watwi hinyawi chini Tiprasa chukjakya nukhung nok swbai sukrubjak nobar bai kalainai rokno chubachu khai phaimani. Hingke chwng o nok malik bai bo chwng koklam salainai je o nok baijaknai tini je chubachu mannai rok bai bo chwng koklam salainai. Sukudara nwng nono swrangsa hapano. Nokno kamini bumung sagri swkang. Chini para ni bumung khe Bodom Thakur para. Chini oro Madam Gita Tipra Motha dol wngwi chwngno bigra kwrwi wngwi chubachu khai phaikha tin. Kisa chubachu khai phaikha chini Madam Gita. Aswk Tipra Motha dol ni wngwi cha. Bahai ma tongkha sagri bo tini chubachu khai. Bo chubachu khai ang belai belai no hambai, belai no hamjak sukha ta bono nugwi phaimani, ang bono para bo phaina muchungo, phaimani tei hamjak kha ta. Tini nini nok sak bai thango, nwng nukmani. Ang nok phaimani bagwi. Abono ani aswk ta kok ba. Acha dara, o khe o para hwnkhe koi nong ward? Amda 2 nong. 2 nong. 1 nong, 1 nong. 1 nong ward. Hwnkhe tini omo hai khe nini nogo kwrwng kuthum khe YTF, TWF, hwnkhe Tipra Motha ni party ni wngwi nai je MDC kwtal phainai, nong rok hai phaimani belai kheno kha srangjak. Belai no kha hamjak ta, belai se hamjak bara ta. Thik ase dara, belai khe hambai do. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।